Яңа эмоциялар тошқыны. Грандиоз тамаша. ТМТВ премияларын тапшыру тантанасы. 1000 тамашачы. 100 номинант. 40-тан артық жыршы. Эстраданың танылған жыршыларын бір сәхнеге жиып, иң яхшыларының исемлерін атайық. Иң-иңдерне сіз белгілейсіз. ТМТВ премияларын тапшыру тантанасы. 2 апрель. Пирамида. Уақыт кетті. Премияның ресми партнеры Транстехсервис. Митсубиши автомобилінің Қазандағы бірден-бір ресми дилері. Музыкаль премия партнеры Летай. Таттелекомнан мобиль ілімті. 6+.